Hoy es el último día de la oferta por tiempo limitado. Estos auriculares ahora disfrutan de un 50% de descuento. Están equipados con una funda protectora para auriculares que le permite verificar el nivel de la batería en cualquier momento. La artesanía del material suave significa que sus oídos no se sentirán cansados, sin importar cuánto tiempo los use. Además, me hace sentir muy cómodo. Solo necesito 3 clics que me permiten cambiar de música a voluntad y no se dañará por el contacto diario con el sudor o por caerme al agua. La clave es que es muy barato. El siguiente enlace desaparecerá pronto, no te arrepentirás de haberlo adquirido.